CM Tuliram Ronghang pen Jiglojon Thom Karbi Alam Kachari Jia Pharman Lapen Luathui Kangpu. Habar ke hat along APHLC Youth Wing aro Keseng. Hunali ingtipi keso kacelangi jia phan KAAC CEM laben EM Amar Singh Tiswalong kerap kachahang. Kardong pini prime tama berta longpen nilisami Julie Bepi nonarjui tha bertang tonpen. CEM Tuliram Ronghang ahin pen Central Sarkar phan akimi lo kacharli aron kibi ponalong methang elam eki kacharli abarsai kibi pon thegapon kurwang thu lapen kachuro pajurpon. Pinidiphu Rongkimi along kedo Center for Studies in Karbi Language asahem along Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron Kacharipon Jiglojon Thom Karbi Alam Kacharia Pharman Lapen Luathui Kangpua Mayalong KAAC CM Tuliram Ronghang Aluhi Sarpoa Manpen Chetongdu Manpeng Aluhi MP Horen Singwe Forest Board Chairman MSc Richard Togbi Kesia Samaipu Chandra Singh Kropendanglo Lapen Penang an Karbi Alam Kachali Jiao Somara Tumta Chetongdu Mayalong Aluhi Sarpo KAAC CM Tuliram Ronghang ahin pen Jiglojon Thom Karbi Alam Kachari Longjia Pharman Lapen Luathui Ingkupon Labangso asai ke klem ke dam kachepadu Jasemet Center for Studies in Karbi Language Center Anparta KLDB Amaipu Longsing Teron Lapen Alangelong Kachera Chetudun Atuma Phanan Kurwang Thu Lapen Kachuro Pajurpon Tanpa dia pernah saksikan bahwa sinosi yang dia itu mau menetapkan kenal, face mindset kami edison yang berbeda. Untuk perbedaan ini karena selalu ini perbedaan itu. Labangso aningkan pen Karbi Alam ke elective subject dengponpo. Lapen ke bangji surihini ra inquiry seningkan pen ke kedoan skula longta MIL dengponpo. Lapusona porahut Central Sarkar hin pen setami keiso keibari matuma phan kematha pon pen akimi lo kacharli aronalong methang alamaki kachari long jabar sai kipi pon thega pot kurwang thu lapen kachuro pajur pon lopota CM Tuliram Ronghang lamjai pon Karbi MIL a subject higher secondary angdeng kachari longjia phan lamet guru kalitang longkam teron pen ketok lamtasam alua thui lapen Eastern Karbi Anglong College Assistant Professor Mondor Teron Basic Training Center Teacher Educator Sarsing Tiso lapen Bogajan College Assistant Professor Bikas Teranatum ketok pon alua thui Karbi Alam kacharli adichialu uthot ingkrung ponthusi pabat ponthu popusi CM Tuliram Ronghang ahin pen ningje ponthu News X Report, Karbi Anglong Live. All Party Hills Leaders Conference Racharya Songa Hinpen Kebangji MLA Kilik Kachapahai Ponjia Phanpura Keramtang ni Phai Trok Arni Anarlo Porphai Simalom Habar ke hat Sangtimili Karbi Cultural Hall along Habar ke hat APHLC Youth Wing aro Kesengpon Bangso amayalong pangrong chunbang kursing timungpen mai kachapahem phubona mayalong aluhi amanpen hawar ke hat LAC Youth Wing maipu Gobin Rongphar lapen LAC Youth Wing kongchunbang Rajiv Kramsa lapen bangso amayalong APHLC tempang phubang phiatum chetong dunsi puthot APHLC chepahai japhan bidi sore chethan chimonpon Labangso APHLC Youth Wing aro keseng ponahut chesong timong aphan maipu Minda Rongpia Phan Dunmaipu Vison Ingtia Phan Kongchunbang Longbi Terona Phan Rapchunbang Napen Sarbong Kiling Phan Lamjai Sarpo Pendanglo Kado Kabe Bang Sirke Patuma Phan Arpu Pekponsi APHLC Youth Wing Kesengamai Mesen Pen Pachunpong
Habar ke hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong Live. Singhason constituency disobai Dhan Singh Ingti Arongamekar Sona Ingti pen Rekha Ronghang Pia Sopi Hunali Ingti pi Liver Akeso pen Apok ke kang dokoglo Lasi keso kachelang Ijia Phanpura KAAC CEM Tuliram Ronghang pen EM Amar Singh Tiso Atumalong Dovai Imu Anam Kerap Kachohang pon Hunali Ingti pi Akopai kelang noda kajok non pa korjang mirmir kijoy aning room chit apor hotsi keso pen kachedanang ko kajok ning karong chipidon long lisi keso pen si chechak nang koklo Hunali ingtipi ningkan hinia prang malaria typhoid akeso pen si pangji nanglo malaria typhoid akeso pen medata phi puthot liver akeso kecholong thulok pen ajok nona bangke apok kang pringsi dokoklo Hunali ingtipi apo Sona ingti Methang ahem kabidara jok apai aphia phu lapen apesaratum keso kachelang injia phan lapen dova imu kenam jia phanta tangka noya ke erta avidetlo lasinon kachari bom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM Amar Singh Tiso Atumalong Hunali ingtipia phan sekelang injia phan akerap johang pon korte asu Hunali ingtipi alang li arji dinglen pen kisu ajo hospital da non chepon lo non chikloyon thomjon plilo au so bang a phiong kisu nang bat ong ajo ne non ke jo liver kisu tang ho hoson ne chungkreng marjeng ni tum dai khie dat doan pen ke chelang lo poi fisita me non bang ke kichu mo we pen ajo ka masi chelang ye mo bedalo la si litum dak nilitum Singhason constituency ai Amar Singh Tiso la pen Karbi Anglong Autonomous Council ang CM Tuliram Ronghang aphan kiso unan pen nerap tu nasonte me party position ni News report Rosanan se Karbi Anglong Live Dolamara ahabar kaipholangso alangso nalong nang kijoya phan kebang golaghat asor banghini arisomaratum langkijang chogajok arnisi aphisi kithiarpum longponlo Dolamara police station angkang Dolamara ahabar kedo kaipholangso puisi kelang mesen alangsun kangku penta penangan chethangdunlo bangso alangso nalong arni bangsi kijoy kelang damatum chimitme Karbi Anglong Pendanglok kache Koinot a district lapen Jasimet tebok het kedo Kaziranga National Park along nangkijui kelang aphan kebangatum bangso alangson along vurtekang ki pulote ning ingsam se posonsi kedam tang chiti ni phai trok arni setame golaghat pen kebang bangner kep ari somarabutungatum bangso alangson along langka chinglu ning kache parong boma porahut banghinia bangke men langjang choklo Langjang chok aphi patumi mateni phai trogarni Dolamara police atum anikang samhup anta penangan ritar liblo setame kelong pon perera jok pini puthot katar le bahotsi banghini are somar kithiarpum longponlo langkejang kopai kelang no pen apran ke damatum ke bibhakar nak arta ningkaning koy pen sudip bakshi arta ningkaning koy rahini pusi pangthek pon Dolamara Penarji Sonrongphar Karbi Anglong Live Lakha Sirkep Amreng constituency arlo jirikindeng pen chikoinot thaskai arongaratum nonpu anta kimesen atobar kelong dunde darajok rat thur paksi methang kacheleng atobar kachese marasai dengpon Labangso thaskai arong lake rongkimi lapukalilo rong keseng tangta ningkan pharuan bak arta plengtanglo Bonta labangso araratum non puanta kemesen atowar kacheleng dunong ledera bangki ningduk memi lapen ning oita memi binong Methang kachari longa jakong KAAC dokoga phita raratum kisungi phurangko bangki chetherak memi khangjang pusi ratpen ningjepon Lasi non kachari bom parivartan sarkaratum thaskaya longkido
don trokner ke barara tuma phan matha ponra kemesen kachelenga towar nang kasemar biponjia phansi don trokner ke barara tumpen kachoningri padopon Jiri Kindeng pen Samsung Ingti Karbing Long Live Tangte pini prantama bertaki lapon sikang toniklo do methak mi kurwang thu